Jæja, Andri, síðasti leikur, einhver hálfu og kannski ekki hálfu til að hrópa húrra fyrir. Svona, hvernig leggst leikurinn í mannskapin núna? Sá leikur bara búinn og nú bara næsta verkefni og hérna, haukarnir á ásvöllum og það bara krefjandi og spennandi verkefni. Hvernig hafið hugsað ykkur að leggja þann leik upp? Já, við bara ætlum að reyna að spila okkar leik, spila góða vörn og fá markvistlinn í gang og reyna að fá einhver hraðablöp og það klassíska bara. Hvað það sem svona sérstætt við þessa leiki? Já, þetta náttúrulega nákvæmna lið og hérna náttúrulega mikið að FH-ingum og haugamunum sem að vinna saman og hérna takkist einbyrðis og fjölskyldu tengsl og ýmislegt, þannig að það kannski bara fyrst og stað og svo alltaf mikið fólki sem kemur á þessa leiki og alltaf skapast alltaf sérstætt stemning. Eru allir leikmenn heilir í herbúum FH? Það náttúrulega bara svo allstæðan alltaf einhver smá meisl hér og þar, en hérna svona heilt yfir erum við nokkuð sáttir við þá stuðið. Hvaða leikmenn ber ykkur að varast í haukunum? Það svo sem við viljum ekki að taka til einhverju leikmenn, þeir bara erum með mjög sterka liðsheild og sterk lið og hérna við leggjum ekki upp með að stoppa ykkur deitt leikmann, þeir bara reyna að spila vel og hérna og hæja á þeim og sjá hvort við getum eitthvað að setja á. Geturðu sagt mér hvað fjögur lið fara í úrslagjarnina? Nei, ég held að sé nú alveg ljóst að haukarnir fara í úrslagjarni. Ég held að allir sé ekki bara konir í úrslagjarni, tölfræðilega. Þetta ekki búin að reikna það. Og ég ætla að vona að verði við, en hérna, hvaða lið fylgja það verður bara komið ljós. Stóri bróður, litli bróður, geturðu rökstutt það eitthvað? Nei, það er eitthvað bara eitthvað sem er í stuðnismennina að takast á við þeim, en þetta eru hlutök sem oft hafa verið notað í kringum þessu leiki og montréttin og allt þetta. Eitthvað að lokum sem þú vill láta fylgja til handbóttunni þetta hafnaðari? Ég er bara vona að fólk hérna, mæti eins og þeir eru fólk er vant að gera á þessa leiki. Þetta geta orðið skemmtun. Takk fyrir þetta.